Isapa kami kam kerina senina ras turang, Shalom. Shalom. Ya, sada-sada lebe, Shalom Efesus. Shalom. Ya, 2, 3, 4, 10, 50, 100. Terpuji gelar Tuhan. Sapa kami ka kam Sion. Ya, terpuji gelar Tuhan. Sion pe lit 100 kalak, jadi 200 kalak ya. Bengket i bas rumah Tuhan, meriah ukurta i bas hari peteluken. Sada nari kami lupa, senina ras turang si i rumah, Shalom. Ya, terpuji gelar Tuhan. Ergiliren kita ku rumah Tuhan enda. Jadi, mari, aminna gia kam rumah, ula mengurangi sukacita, tetaplah ermeriah ukur, tetaplah bere waktu man Tuhan. Mari sibengketi ibadah pekan keluarganta i bas wari peteluken, sikataken, tiada berkesudahan kasih setia Tuhan yang selalu baik setiap hari dan tambah baik, tambah baik setiap harinya, senina ras turang. Iundang kami kam si jenda tedis kita kerina, mari sipuji Tuhan, tiada berkesudahan kasih setia Tuhan man banta kerina, senina ras turang. Tiada berkesudahan kasih setia-Mu, Tuhan. Ya, terpuji gelar Tuhan. Jadi, mari sipesikap pusuh peratenta guna kita bengket i bas ibadahta, sinaikken sada pujinta, sikataken man Tuhan. Kunyanyi haleluya. Bapa, kami datang menyembah-Mu, Tuhan, lewat puji-pujian yang kami naikkan kepada-Mu, Bapa yang baik. Kami percaya Engkau hadir di tempat ini. Engkau hadir memenuhi hati dan pikiran kami. Biarlah, Tuhan, kami dipenuhi oleh kebenaran firman Tuhan. Lewat pujian ini, Tuhan nyatakan kepada kami, kami tidak perlu takut akan apa pun. Kami tidak perlu cemas, ada Roh Penghibur yang selalu menemani kami di saat kami berduka, di saat kami kehilangan orang-orang terkasih kami, ya, saat kami merasa kami disendirikan, tidak diperhitungkan. Ada Tuhan yang senantiasa menemani kami. Terima kasih, Bapa yang baik. Mari naikkan pujian ini, saudaraku. Katakan, "Bapa, kudatang menyembah-Mu." Bapa, kudatang menyembah-Mu, menyembah-Mu di sini. Ku percaya, ku percaya ada bagiku. Tak usah ku takut. Tak usah ku takut, sebab Kau sertaku. Tak usah ku bimbang, Kau di dalamku. Tak usah ku cemas, Kau penghiburku. Saat ku lemah, Kau kuatku. Katakan, nyanyi haleluya. Nyanyi haleluya. Nyanyi haleluya. Sungguh Kau hebat. Sungguh Kau hebat. Ajaib perkasa. Ajaib perkasa. Kekuatan-Mu, Tuhan. Kemuliaan-Mu. Di hidupku. Ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi haleluya. Sungguh Kau hebat, hebat, ajaib perkasa perbuatan-Mu, Tuhan. Katakan, di hidupku, saudaraku. Di hidupku. Mejuah-juah i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Turang ras senina, sikataken bujur man Tuhan Dibata si enggo naruhken ras mpersadaken kita pulung i bas pekan kebaktin keluarga berngi si peteluken enda. Berngi enda kita ipersingeti maka kesehaten e me bagin si penting i bas kegeluhen manusia. Kesehaten kula mbelin kal kawitenna ras kesehaten pertendin manusia. Duana e radu ngkuhi erkiteken si e Erkiteken si e maka i bas njagai kesehaten pertendin, arus ka pe kita njaga kesehaten kulanta. Gelah banci kulanta enda pe sikap, lako muji dingen permuliaken gelar Dibata, mari dage sipesikap pusuhta alu radu ras kita ertoto. Ngataken bujur kal kami ku adep-adepenNdu Bapa, i ja i bas berngi si peteluken enda pe, banci denga kami ngorati kerna kataNdu i bas berngi enda. Bapa, bujur kal ning kami, enggo ka kami pe banci ngelakoken ibadah onsite kami i bas berngi enda, janah ate kami pe Kam tetap si erdahin, Kam tetap si ngajari kami, terkhusus pe kemahenNdu pertua kami, pertua Bapa Teo Tarigan, si akan membawa kami ke dalam kebenaran firman. Tuhan si masu-masu pertua kami enda, gelah arah pertua kami enda pe banyak jiwa-jiwa dimenangkan. Bage pe tole nari Kam si mereken hikmat kepentaren man pertua kami, gelah banci pe kami dipimpinna i bas liturgis, pemenanna, pendungina kari erdalan alu mehuli. Bage pe kami si dua sektor, sektor Epesus, bage ka pe sektor Sion. Tetap Tuhan si masu-masu si kami ngelakoken ibadah onsite i bas gereja enda. Bage pe ertoto kami man perpulungenNdu si i bas jabu-jabu kami, i bas runggun kami, i japa pe ia ringan i bas runggun GBKP Batu Aji enda. Tetap Tuhan si masu-masu, gelah ibadah kami enda banci erdalan alu mehuli, fokus ras konsentrasi Kam. Mekuah dage ateNdu Bapa, janah lit kuasa-kuasa kegelapen si tena ngerimrim kami enda itolak, ipatahken kami i bas gelar Yesus Kristus, seh maka pemberitaan firman Tuhan i bas berngi enda banci erdalan alu mehuli. Bapa, mekuah dage ateNdu, hadir kami bas gereja enda, bage pe hadir Kam man kerina perpulungen kami si lit i bas jabu-jabu, i rumah masing-masing, gelah banci pe fokus dan konsentrasi ia guna ngorati kerna kataNdu, gelah banci pe kami melayani dengan hati. Bapa, mekuah dage ateNdu, ngerana Kam man kami kerina, sebab reh Kam arah Yesus Tuhan kami. Amin. Turang ras senina si ikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Mari dage radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 205 ayat 1 ras ayat 2. Rehlah min, o Tuhan. Perpulungen iundang kami tedis. Kami perpulungen tedis. Rehlah min, o Tuhan, sikap kami kerina, ersembah man baNdu jenda. Kusurlah min Tuhan, bahan sikap kerina, ukur kami pe badia. O Bapa, megelar, datang pasu-pasu kami kerina enda. Tuhan Dibatanta, lit bas rumah enda, nembah kita kerina baNa, alu kehamaten, mungkula man baNa, kula tendi pe kerina. Aloken atena ras pasu-pasuna, Gusti kena banta. Amin. Mari sipesikap hati ras pikirenta, bengket kita ku bas kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nepa doni enda, i bas gelar Yesus Kristus si enggo nelamatken manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani ras engkawali manusia. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Yesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. temanku si kukelengi, ertoto aku gelah kai si mehuli jadi man bandu, janah mejuah-juahlah bagi kueteh maka kegeluhen pertendinndu pe mehuli. Amin. Sanga kita tedis denga, mari sipuji Tuhan. Kitab Ende-endenta nomor 412, si pemena ras si peteluken. Masuk kita ku bas responsoria pujin kerna pemere Dibata man manusia. Dibata meteh kerina geluh manusia. Ieteh Dibata kerina sura-sura manusia, dingen katawari manusia kelsehen. Terpujilah Tuhan, sebab ietehNa kerina si jadi i bas kegeluhen kami manusia. Dibata kap ulu pengarapen manusia, si mereken kesehaten kula ras pertendin man manusia. Ipuji ras isembah kami Kam, Tuhan, sebab i bas Kam nari kap kami ngaloken kesehaten ras kejuah-juahen. Pujilah Tuhan, o kita kerina si tepa Dibata, pujilah Ia arah perbahanenta. E maka sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta 424, si pemena ras si peteluken kari. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Sungari ras berngi, kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sangap kal kalak si ernalem man bandu. Sangap kal kalak si malem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kal kalak si malem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Kam si latih ras si mababeraten, ndahi Bapa iberena pengadi. Bas kesusahen Kam, pegegehina pe, ras Yesus Tuhanta la Kam mene. Sangap kal kalak ternalan man baNdu. Sangap kal kalak si malem bandu e, daten tuah ras kesangapen pe. Sangap kal kalak si malem bandu e, daten tuah ras kesangapen pe. Amin. Mari ka siperdiateken responsorianta. E me kinilangasupen manusia njaga kesehatenna. Dibata nepa doni enda alu mehuli, ijadiken Dibata si nasa lit guna kiniulin manusia i bas doni enda. Ngaku kami, Bapa. Erkiteken kerangapen kami, piah si mehuli e dungna salih jadi kiniulin i bas geluh kami. Pangan si ndube jadi kesehaten man kami, kedungenna jadi pinakit erkiteken kerangapen kami. Alemi min kami, o Tuhan. Dibata mereken pemeteh man manusia, gelahna pentar i bas njagai kesehaten kula ras pertendinna. Ngaku kami, Tuhan, megati la ipake kami pemeteh si berekenNdu guna njagai kesehaten kami. Lasamken kami rusur gegeh si lit i bas kami. O Tuhan, alemilah kami. Marilah siakuken tole kinilangasupenta njaga kesehaten i lebe-lebe Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 323, si pemena ras si peduaken. Sura-sura daging, lawanlah tetap. Sura-sura daging, lawanlah tetap. Jadilah kam talu, tambah gegehndu. Sura-sura jahat, simbahlah tetap. Ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap pagu, iberena kita menang, menang ras senang. Tadingkenlah si jahat, olangi dosa, ukurndu meciho, la ercinangka. Tadingken si jahat, olangi dosa, ukurndu meciho, la ercinangka. Pake kebenaran, geluh bas terang. Ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan. Pindo gegeh man Tuhan, gelah la kam lalap pagu, iberena kita menang, menang ras senang. Amin. Kata Dibata si jadi pergegeh man banta kerina si erpengarapen man Dibata, nina Tuhan, "Tapi Aku kap si pepalem kam, Aku si nambari lukandu. Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda. Jeremia 30 ayat 17b. Amin. Malem kal ateta kita si tetap nggeluh erpengharapen man Dibata. Erkiteken si e mari tetap sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 402, si pemena ras si peduaken saja. Perban kelengndu e tebusindu dosangku. Perban kekelengenndu tebusindu dosangku, alu mambur darehndu, geluhku jadi mbaru. Asa ngasup ras gegehku. Asa ngasup gegehku, kuikutken katandu. Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Si peduaken. Perban kekelengenndu, ibabaindu dalanku ku dalan kesenangen. Perban kekelengenndu, ibabaindu dalanku ku dalan kesenangen, gelah aku terkelin. Asa ngasup gegehku. Asa ngasup gegehku, kuikutken katandu. Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Amin. Mari siperdiateken Pustaka Si Badianta, si jadi ogen Kata Dibata si pemena, e me si ibuat i bas 1 Timotius 5 ayat 23. 1 Timotius 5 ayat 23. Iogeken kam. 1 Timotius 5 ayat 23. Ola kam minem lau saja, tapi inem pe sitik anggur maka sikap beltekndu, sabap megati kam sakit. Amin. Amin. Ketuahen kita si megiken Kata Dibata, terlebih-lebih si makekenca i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ras kita ertoto. Jadilah sura-surandu i doni bagi i surga, Tuhan. Roh Kudus, mengalirlah i bas setiap hati ras pikiran kami. Berkati kami lewat kebenaran firman Tuhan. Dalam nama Yesus kami berdoa. Haleluya. Amin. Mari sibuka Pustaka Si Badianta si jadi khotbahta i bas pekanta peteluken berngi enda, e me sinibuat i bas Masmur 38, menaken ayat 8 seh ayat 18. Masmur 38, menaken ayat 8 seh ayat 38, bagenda kesaksian Pustaka Si Badia. Dagingku ngindet erkiteken penakit, la lit si mejuah-juah i bas dagingku. Ngalah kal dagingku dingen lanai kal lit gegehku. Pusuhku getem, ndehereng aku ban suina. O Tuhan, tehndu kap kerina sura-surangku, kelsehenku pe terbegi man bandu. Pusuhku debet-debet, keri gegehku, Matangku pe enggo seleng. Teman-temanku enggo lanai nggit deher ras aku, perbahan ugahen dagingku. Kade-kadengku pe nadingken Kulihi i bas ayat 12 nari, "Teman-temanku enggo lanai nggit deher ras aku, perbahan ugahen dagingku. Kade-kadengku pe nadingken aku. Kalak si atena munuh aku pe itogengna siding. Gedang-gedang wari si jahat saja irencanakenna, guna ncilakaken aku alu tipu si jahat. Tapi aku desken kalak pasek si la erpemegi, desken kalak pekak si la banci ngerana. Tuhu, aku desken kalak si la erpemegi, janah erkiteken si e la banci nogani. Tapi, o Tuhan, Kam saja kap pengarapenku, dingen Kam kap Tuhan Dibatangku, ngaloi aku. Kam kap Tuhan Dibatangku, ngaloi aku. Ola pelepas imbang-imbangku ersenang-senang sabap kiniseranku. Ola pelepas ia meganjang ngerana erkiteken kinitalunku. Menam aku guling, janah lalap mesui kuakap." Enda me kata Dibata si seh man banta. Salam kami lebe man banta si ni gereja ras pe man banta si rumah. Syalom. Sekali nari, syalom. Puji Tuhan, pasti ada sukacita dan damai sejahtera. Amin. Oke, bujur. Senina ras turang si kelengi Tuhan Yesus Kristus, si jadi temanta i bas berngi si peteluken enda, e me jabu si mejuah-juah. Fokusna e me ku kesehaten keluarga, baik perukuren bage pe kula. Senina ras turang si kelengi Tuhan, jabu si mejuah-juah atau pe kegeluhenta secara pribadi si mejuah-juah, enda me si menjadi kerinduan setiap manusia secara umum. Apai ka kita si erkiniteken nandangi Tuhan. Tapi senina ras turang si kelengi Tuhan, kira-kira genduari ma bage, uga nge kerna keberadanta? Mejuah-juah denga nge sirasaken, kukataken dah lebe man banta, baik si rumah bage pe si gereja, serunggun enda. Mejuah-juah denga nge kita, ntah mejuah, la lit dua kali. Banci sinen man Ivan, piga si live genduari? Coba cek, adi nderbi hanya sekitar 50-an. Satu, oke, puji Tuhan. Wari peteluken enda 123, tambah kina si ni jenda. Luar biasa, dahsyat. Oke, adi bage aku pe tambah semangat e. Turang ras senina si kelengi Tuhan, mari siperdiateken. Mari siperdiateken, maka kuga kita banci meraih kesehaten. Adina nai, nina bagenda sada istilah, "Di dalam tubuh yang sehat, terdapat jiwa yang sehat," nina. Aku nca kuukurken ah ndai sesuai ras kata Dibata, pasen kuakap balikken. Kai maka bage? Maka bage. Kita dilahirkan ke dunia ini adalah sempurna. Amin. Sehat mejuah-juah kita kerina. E makana i bas kesehatenta kita erpengendes man Tuhan. Sebab dilahirkan kita sudah sehat. Ma bage. Berarti si pertama adalah jiwa, roh yang sehat. Adi enggo sehat jiwanta, sehat rohta, e makana banci memimpin dirinta. Sehat keimanenta, sehat ketaatenta man Tuhan, E maka enggo banci kita memimpin dirita. Saudaraku, memimpin orang itu gampang. Tetapi sedikit sulit dan sangat sulit memimpin diri sendiri. Mari sinen Pustaka Si Badia enda ndai. Adi jenda ndai ndu benakenna ayat 8, "Dagingku ngindet erkiteken penakit." Engkai maka reh penakit? Apakah penyakit itu datangnya dari mana? Jawabenna nen datasna. Ayat 4 ras 5. Singer, ayat 4 ras 5, bacaken dua arah mikta, kita si ni jenda ras si rumah, si ogeken ras-ras. Ayat 4 ras 5 datasna. Singer sada dua, ya. Mesui kuakap perban pernembehndu, mesui kerina dagingku erkiteken dosa-dosangku. Gedap aku i bas dosangku, dosa-dosangku mberatsa kuakap mabasa. Saudaraku, akibat dosa, akibat kesalahen, akibat kelepaken, e maka enggo mberat daging enda. Seh beratna. Engkai maka bage? Sebab Tuhan menciptakan dagingta enda bukan tempat dosa, bukan tempat kesalahan, bukan tempat akar pahit, labo tempat nacurkurak bas dagingta enda. E maka sadakenca lit pasti mberat nari kal nge. Permasmur ngatakenca, "Dosangku erbahanca." Gua kira-kira kita si rumah kerina, kita si gereja enda kerina, adi mejuah-juah atendu i bas tendi ras kula, buang, ambekken kerina akar pahit. Kerina, aku ras kam, siambekken kerina akar pahit harus dibuang. Kalau tidak, berarti itu bakal berkembang. Berkembang dia makin berat kegeluhen enda. Ambekken kerina akar pahit. Ambekken kerina dosa, akuken dosandu. Kuakuken dosangku i lebe-lebe Tuhan. Kita harus minta ampun sungguh-sungguh man Tuhan. Adi lang, aku tidak tahu. Enda Berita Si Meriah, Pustaka Si Badia. Rehna bas Dibata nari. Adi Berita Si Meriah e ku bas hati, pikiran dan hati kita, kerina jadi terang. Dibatanta kak dahsyat, Dibatanta luar biasa. Yesus, segala penyakit disembuhkan. Segala masalah dilepaskan. Yang kekurangan diberkati. Jadi uga. E maka bersihken man banta. Tuhan tidak mau memimpin otoritas, berotoritas i bas seseorang, anaknya, jikalau masih banyak akar pahit. Aku mun mau nu bage. Adi khotbah aku dah nu, sekalenda menjar-anjar kal kubana. Sebab selama enda, deba ngataken pas kata nu ai pertua nina, deba keras pertua nina. Aku kuga pe kerasna khotbah e, bangku la keras. Sebab engkai, aku pang ngatakenca man bandu, aku mbarenda penangko, mbarenda. Minta ampun aku man Tuhan. Kam, nggit kam, ntah adi kataken sekalak, mbarenda bekas penangko nina, gara hatindu. Berarti belum bersih dengan Tuhan. E maka genduari harus dibersihkan. Akar pahit jangan ada. Ini bukan gampang, saudaraku. Bukan gampang membuang akar pahit. Bukan gampang membuang, memaafkan orang lain. Bukan gampang mengakui kesalahan ras dosa sendiri di hadapan Tuhan. Bukan gampang. Terpaksa buang kerina e. Cikurak kam, lanai kam cikurak. Oh, bage. Malas kam, lanai kam malas. Moria, teremen Moria jenda. Oh, bage. Moria. Bagaimana bentuknya pun Mamrendu, kasihi sungguh-sungguh. Moria si rumah pe bage. Mamre, baik si jenda bage pe si rumah. Tidak ada alasan tidak mengasihi Moria kita. Mengasihi anak-anak. Sebab, jikalau, tanda kutip, jikalau lit denga Mamre, lit unek-unekna man Moriana, itu tumbuhan. Tumbuhan dosa. Jikalau lit denga Moria, ma bage, ke Mamrena ka bage, Mamrena bage ka ke Morianya, ini tumbuhan. Tumbuhan ini waktu demi waktu akan menjadi besar. Akar pahit itu dari waktu ke waktu makin besar, saudaraku. Tuhan tidak mau itu. Oleh karena itulah makanya kata Tuhan, "Anakku, mari datanglah kepadaku." Apa bage? E maka uga, "Senang gundari geluhku." Kesenangan ada jikalau Tuhan kita memimpin. Salah sada kelemahenta kerina, maaf kukataken man bandu. Kelemahenta adalah GBKP, kita kalau masalah masih kecil, kita kadang-kadang membawa sendiri. Tidak menyerahkan diri ke Tuhan, tidak menyerahkan diri ke pendeta, pertua, diaken, siakapndu si banci kam sharing. Lang. Jadi harus, maaf ya, ma bage, kam si nguda denga, harus kam mengambil yang terbaik dari kami yang sudah usia, gelah uga, gelah ula kam ndarami masalah si seri ras alami kami. Sebab dosa e dahndu, tahun piga lit akar pahitndu, ini akan berkembang terus sampai kam tua. Akhirnya menjadi penyakit yang dahsyat, yang luar biasa. Sini ikataken i bas Mazmur enda ndai. Makanya, sungguh-sungguhlah kepada Tuhan. Adakan pujian di hatindu. Pujian dengan keluarga sangat indah. Dengan Moria, dengan Mamre, sangat indah. Karena pujian penyembahan itu banyak sekali manfaatnya, positifnya diberkati Tuhan. Banyak sekali. Aku ras kam kurang penyembahan. Kurang penyembahan. E makana ma bage. Kai gunana e ku kesehatan? Kukataken man bandu, jikalau kita sudah bebas di hadapan Tuhan, mengaku dosa, kesalahan, kelepaken, akar pahit, semua sampai sebebas-bebasnya, maka penyakit itu sulit datangnya. Bayangkenndu min, adi asam lambung kai erbahanca, tentu banci bage. Adi tinggi dareh kai erbahanca, kai sumberna. Ma bage. Adi gula kai sumberna. Adina penakit si deban. Ma bage. Kai erbahanca maka bage. Semua adalah akar pahit dan dosa, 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 dosa. Itu membawa penyakit semua. Tapi gelah enggo tehndu, labo je erbahan dosa langsung je reh penakitna, lang. Lang, lang, lang. Adi si kunanami dahndu, kitik-kitik lebe. Kitik, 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 akhirnya mbelin, e maka enggo manai tunduh-tunduh. Ma bage. Atau pe si deban, si deban, si debanna kerina. E maka senina ras turang si kelengi Tuhan. Hanya satu obatnya. Jikalau mau hidup sukacita bersama dengan Tuhan, obatnya hanya satu, adalah dekatkan diri kepada Tuhan. Tidak ada yang lain. Tidak ada yang lain. Tidak ada, aku pengalamanku bage, la lit si deban. Hanya menyerahkan diri sungguh-sungguh man Tuhan, ngenca banci hidupndu damai sejahtera. Hidupndu pasti damai sejahtera. Adi mesera kin pe la ndekah. Karena Tuhan akan menolong anak-anaknya yang berserah kepadanya, apa saja. E maka adi bage uga. Tadingken kerina dosa, tadingken kerina. Lit denga kam si erjudi, tadingken. Adi la tadingkenndu, kukataken jenda man bandu, makin besar tumbuhen judindu, e nge erbahanca kam pagi maka sakit. Adi lit denga kin kam nangko, ma bage. Bertobatlah sekarang. Kalau tidak, ini akan menjadi besar, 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 besar. Tindihna kam pagi. Adi lit denga kin kam cekurak terus, bertobat, bertobat, bertobat. Adi lit denga kam mafia, baik si rumah ntah si gereja, bertobat. Firman Tuhan tidak bohong. Upah dosa adalah maut. Maut ne macam-macam. Deba tinggi dareh, darah tinggi. Deba kolesterol, apa bage? Deba gula, deba asam urat, deba migren, deba penggingen, deba tah kai kerina. Semua itu akibat daripada kelalaian kita sebagai manusia. Sebab firman Tuhan memberikan yang terbaik kepada kita. Dan bukan sekarang kita berbuat dosa, sekarang langsung, bukan, saudaraku. Bisa makin lama akhir jadi. Oleh karena itu, pertama lebe, iman kepada Tuhan. Tidak boleh tidak. Kiniseran enda lit nge kari lalap. Tadingken, tadingken, tadingken. Adi ras Tuhan kita. Tadingken, tadingken. Tidak urusan kita itu. Ma bage. Ka jenari maka banci proteksi dirindu untuk semua menghilangkan apa yang Tuhan tidak mau dari diri kita. Buang, buang, buang. Bage. E maka alu bage dage maka Dibata si masu-masu kita, sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina. Amin, ras kita ertoto. Tuhan, Kam enggo mpersingeti kami, Tuhan. Maka Kam ngenca ngasup engkelengi kami. E maka pimpin kami arah kebenaran firman-Ndu, Tuhan. Pimpin kami, Tuhan. Kuasai kami, Tuhan. Gelah ngasup kami kerina nadingken si la ngena ateNdu i bas kegeluhen kami, Tuhan. Kami Kam mpuna, Tuhan. Keluarga kami lit erkiteken rencanaNdu. Keluarga kami Kam mpuna, Tuhan. Anak-anak si lit i tengah-tengah jabu kami, anak titipenNdu, Tuhan. Kam ngatakenca, ula kami khawatir adi ras Kam, Tuhan. Penyakit corona boleh ada, dan mungkin saja boleh ada di dalam kami. Tapi karena Allah kami dahsyat, karena kami menjaga kesehatan kami dari dulu, sehingga penyakit corona tidak bisa menggerogoti kami. Bujur Tuhan, sempurnakan kebenaran firman-Ndu. Arah AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Haleluya. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si guda-guda nari, si sope keamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Alu mehamat kundul kam kerina. Mari sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Firman Tuhan, Roma 12 ayat 1b. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata selaku makhluk si rukur. Amin. Sanga nehken persembahenta, mari siangkatken pujinta. 385, si pemena ras si peduaken, babalah persembahen si merimna ku adep-adepen Dibatanta. Mari ras kita ertoto kerna dua sapatta, toto kita. Bujur isehken kami man baNdu, o Bapa, erkiteken tetap igejapken kami, lias ras keleng ateNdu tetap nemani kami. Bage pe bujur i bas kataNdu si enggo begiken kami bas berngi si sendah. BahanNdu kami gelah banci tetap jadi jabu si tetap mejuah-juah, Tuhan, i bas tengah badai krisis virus corona bagenda. Tapi tek kami keleng ateNdu kap tetap si njagai, si ngkelengi kami i bas kerina dampar kegeluhen kami. E maka jadiken kami jadi keluarga Tuhan, keluarga sejati, keluarga si tetap mengandalken Tuhan i bas kerina dampar kegeluhen kami. Bage pe pasu-pasuNdu kami, o Bapa, gelah kami ngasup guna nggeluh alu kebiasaan si mbaru i tengah-tengah keadaan si bagenda rupa, gelah kami mampu bertahan, semakin kuat, dan tetap semangat. Bage pe tetap ibereken Tuhan pasu-pasu man kami kerina i bas kami ndalani kerina kegeluhen kami. Pasu-pasuNdu kerina kesehaten, pendahin, usaha, gelah tetap kami banci ndalani wari-wari kami lit i bas pengkepkepen Tuhan. Bapa, bas paksa enda pe secara khusus kami ertoto kerna ketua moderamen kami, ras Nora, si ni ja sangana irawat i Medan. Tuhan, ndai dat kami berita bahwa ketua moderamen lit bas keadaan kritis. Tapi tek kami, kuasa pinakit tetap gegehen lebih dahsyat kuasa Tuhan. E maka bas paksa enda ersada ukur kami notoken ketua moderamen kami. Kam si menjamah ia, Tuhan. Kam si menjamah ia alu kuasaNdu si badia bas gelar Yesus Kristus. Gelah ia banci segera malem, Tuhan. kuasa pinakit si lit i bas ia, kami tengking, kami putuskan dalam nama Yesus Kristus. Kami usir keluar dari dalam tubuhna, sehingga boleh segera sembuh dalam nama Yesus Kristus. Tek kami, o Bapa, kuasaNdu jauh lebih luar biasa asa kuasa pinakit si lit bas daging kulana. E maka tek kami bas paksa enda jamahan Tuhan sudah terjadi, sehingga pendeta kami enda imani kami, ia banci segera malem bas gelar Yesus Kristus. Bage pe Nora, Kam tetap si mere kekuaten man keluarga enda, gelah ia tetap banci lit i bas pemasu-masu Tuhan. Ras imani kami, Tuhan, keluarga pendeta kami enda pe banci segera pulih ras sehat seperti sedia kala. Tuhan, bas paksa enda pertoto ka kami kerna jemaat kami si piga-piga wari si lepas mengalami musibah kebakaren si lit i bas Simpang Kapling Lama, emkap keluarga Bapa Edwin Sitepu ras Bapa Angel Gurusinga. Enda pe Tuhan topang kami alu toto, Bapa. Kam si pegegehi ia bas gelar Yesus Kristus. Gelah arah bencana si bagenda rupa, Tuhan, si terjadi, ia banci tetap megegeh ras tetap mengandalken Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenna. Pasu-pasuNdu kesehatenna, o Bapa. Pasu-pasuNdu kerina keluargana, anak jabuna, gelah ia banci tetap ersada ukur, megegeh, amin pe musibah terjadi, tapi ia tetap megegeh ras ngandalken Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenna. Tuhan, bas paksa enda pertoto ka kami kerna bangsa ras negara kami. Kam tetap si mbere hikmat man pemimpin negara kami, Pak Presiden kami, pemimpin kami dari yang tertinggi sampai terendah, gelah kami bangsa Indonesia, terkhusus Kota Batam, banci tetap ndatken hal-hal si mehuli. Bage pe virus corona enda banci segera diatasi, Tuhan. Sebab enggo metedeh kal ate kami beraktivitas seperti sedia kala, banci PJJ, banci erminggu ras debanna kerina. Mekuah atendu ngenen kami, Bapa. E maka, iendesken kami ku bas tanNdu, gelah banci min segera diselesaikan obat vaksin si terbaik, gelah virus corona enda pe banci segera berlalu, ras kami banci kembali beraktivitas beribadah, mempermuliaken gelarNdu seperti sedia kala. Bapa, bas paksa enda pe enggo ka isehken kami sada bagi si lit bas kami selaku persembahen kami man baNdu, aloken ras pasu-pasuNdu persembahen kami enda, gelah banci erguna untuk pelayanan tengah-tengah gerejaNdu. Enda pertoton kami, Bapa, aloken ras sempurnakenNdu pertoton kami enda, sebab reh kami arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Amin. Alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Perpadanenta man Dibata. Kegeluhen e me sada pemere Dibata si mbelin man banta si erkemalangen man Tuhan. Erpadan kami, Tuhan, ngergaken kegeluhen si enggo iberekenNdu man kami, gelah banci jadi dalan kami ersaksi bas doni enda. Jagailah kesehaten kulandu, gelah megegeh kinitekenndu. Erpadan kami, Tuhan, ngergaken kesehaten si iberekenNdu man kami. Sebab adina sehat kula kami, maka pertendin kami pe ikut nge sehat. Puji Tuhan, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 381, Sura-sura Yesus Bangku Ersinalsal Tetap. Sura-sura Yesus bangku ersinalsal tetap. ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken min kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemilah salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Amin. Bengketlah kita ku kegeluhenca si tep-tep wari. Percayalah, Allah kita dahsyat, Allah kita maha kuasa, Allah kita yang membebaskan kita dari segala penyakit apapun, Allah yang membebaskan kita dari permasalahan kita, Allah yang membentengi kita dari segala sesuatu tantangan dunia ini. Sialoken pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siangka layo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ate Dibata ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem kal ateta ibahanNa. Amin. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kal kami ku adep-adepenNdu Bapa, i ja enggo ka banci iakhiri kami ibadah pekan kebaktin keluarga kami berngi si peteluken enda. Bujur kal ning kami Bapa, erkite-kiteken enggo ka ibegiken kami kerna kebenaran firman Tuhan. Bapa, mekuah dage atendu, pepankenndu katandu e man kami gelah banci jadi ciken i tengah-tengah kegeluhen kami. Bage pe kemahenndu pertua kami, pertua Bapa Teo Tarigan, tetap ipasu-pasundu ia, Kam si mereken hikmat kepentaren man bana, gelah banci pe arah pertua kami lebih banyak lagi jiwa-jiwa dimenangkan. Bage pe keluargana tetap Tuhan si masu-masu, kerna pendahin, kerna kerinana iserahken kami ku tangan pengasihen Tuhan. Bujur pe ning kami, bage pe man kami perpulungen, tetap pasu-pasundu kami. Terkhusus pe perpulungenndu si lit i rumah, tetap ipasu-pasundu ia. Jauhkan kami dari COVID-19. Seh maka banci pe megegeh kami. Kuatkan iman, kuatkan imun kami. Gelah i bas masa pandemi enda pe banci tetap ersinalsal terang Kristus i tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa, bujur ning kami, sada hal si imani kami. Kalau Tuhan sudah membuka pintu, tidak ada yang bisa menutup. Kalau Tuhan memberikan kesehatan kepada kami ras kejuah-juahen, tidak ada yang bisa mengulangi. Bujur ning kami, Tuhan. Mekuah dage atendu, sentisik nari sirang mulih kami, jumpa kami ras keluarga kami dem i bas keriahen ukur. Bage pe pekan kebaktin keluarga kami berngi si peempatken i bas wari si pepagi, kerinana erdalan alu mehuli. Enda me toto pengarapen kami, sebab reh Kam arah Yesus Tuhan kami. Amin. Amin. Salam sehat ras mejuah-juah man banta kerina. Amin.